Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík, 2024 Marc. Baf zettót baf, ma murubbi zettót góttu mori zagói. Ate hañsór ziran ókkole aiyóre hoóde, ekkínottí mori zagói foribóu. Nahandis, dua gor. Én hoiyóre ekkán bórusa de. Bórusa de de kiyólla? Uá ki hoó, beggínottí mori zagói foribóu. Én hoiyóre ekkán bórusa de de yían thíke. Bol endila noó de, bórusa yíanor zoriya uite buz fade noó. Toóu maincé hoór hotá, ite fúner, endila aré addú bari hoór hotá, maa boiccó laror matá hoó de har bari bari fúner. Ekkán hotá, manúic eto bekufor bekuf, buzíbar hotá aré. Abdul Hakim Dahait en hoiyóre mochúr, besara uá ki bicí gom manúic. Hóbor battiri loilam. Zettór loi faijjí eriya, gomman, hoóir. Toóu te bicí gom manúic. Tattú dahait bona foijjé dé. Kiyólla? Nemerettí order dile tar baganor gassún háçi féle. Mana goillé tar uore mosibot aiyé, taré lagai di fere, taré engore, taré ongore, taré engore, taré engore. Ítattú gas híin basaibólla, ítar izzot basaibólla. Ítattú ki ówa foijjé? Dahait bona foijjé dé. Ene manúic zibá farar mazé matá di géçai goríyoré koumoré nuksan gorér, tabbe gorér, engorí uçér, íbaré murá bútor loi zai séñsi di thiañ 2 lak de. Bona foijjé dé. Yíanor motolob endila noó de, Allattú tar dua kobul goittó mone hoódde, taré mochúr gorá foredde héen náki? Endila né? Te ziyán dhahaiti goijjé, yían dhahait ódo de. Te ziyán maincé taré goijjé, yían ódo de, yían ó yar dhoilla dhahait, te goijjé de yar dhoilla dhahait. Yían iín hórafi, yé hórafi. Yían mani taré goijjé ká, te yó farattí duwá manúic dóri loi zai, murá bútor loi zai, háñdai baijjai. Te 1,50,000, 2 lak de buli hoiyóre goijjé de yían. Allattú taré zonnot dito mone hoódde né, buzurgó de yían sobut deháito mone hoódde né ki? Etálla taré mochúr gorá foredde né ki Allattú? Yíanor murad héndila né ki? Ó buzáre bóle buzáiye bára. Buzáre Allaye bára. Motolob, añárar decór forulla ziín asé, salak sotur manúic, híine bekuffínoré bára. Ín fottí duniyair mazé asé héndila. Híine bekuffínoré bára. Toóu bekuffíne kessú nosíne. Toi buzáiye, obuzáre buzáiye bára. Hodé nobuzé de ítare buzé de íte báraili. Báraiyaré hái feli. Uite salak dua. Toi ítare Allaye bára. Zeéñtte taré Allaye bára, íte honikka thíyai nofaré. Buzá, obuzá zibá asé íbate, nobuzé de zibá asé íbate goór háçat táki ói. Zibá buzé, íba yá ziyólot, noóile Bangladec aiccé. Só tuñí zedún halisar dak loito, fanor dak, meçir dak, hálor dak, gudar dak, bañcor dak, folana dosana, hókumotor tabbe goittó, eén goittó, teén goittó. Deikkó né? Iín salak sotur manúic ar decór. Yá ziyólot, yá Bangalot. Bagi óigiyoi, górot uddá táki nofaré. Kiyá? Obuzáre bóle buzáiye bára. Buzáre Allaye bára. Iínor motolob, yían hoitó nosair, baki yían tuáñra buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.